Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, doa kita makbul, sebab kita saat ini sedang berada di dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh berkat. Allah kabulkan doa kita. Mudah-mudahan dengan kemasukan Ramadan ini membuat kita akan menjadi lebih rajin, lebih ceria. Jangan kerana lapar jadi masa muka. Ingat ganjaran yang luar biasa yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Mungkin nota kali ini ada sedikit kelainan. Ustaz kepilkan dengan beberapa flyer wakaf untuk bukan satu malah 3. Tidak memberi peluang bagi kita, barangkali kita ada keluarga, tak perlulah di photostat. Kebetulan Ustaz banyak print flyer seperti ini untuk ibu kita, bapa kita, atuk kita, semuanya boleh dalam bulan Ramadan. Dan next week adalah last class bagi kita untuk sesi ini. Bagus juga lah kalau Ustaz bawa tabung atau kotak untuk Ustaz collect seberapa yang boleh. Tapi sebenarnya bila nak masukkan melalui akaun juga boleh. CIMB ada, MyBank juga ada yang Ustaz khaskan untuk projek di Batam. Dan dengan takdir Allah pula, nota kita pada hari ini tentang nama Allah yang Maha Pemberi Rezeki. Mudah-mudahan dengan kita salurkan kepada tempat-tempat yang Allah redai, Allah tambah-tambah rezeki kita. 2 nama Allah yang akan kita bahas yang maknanya lebih kurang, tolong ikuti, Ar-Razzaq, Ar-Raziq. Sama-sama maknanya yang Maha Pemberi rezeki. Nah, sebagaimana kita sama-sama maklum, semua nama Allah adalah tauqifiyah, iaitu terhenti sebagaimana yang Allah nyatakan dalam Al-Quran dan sebagaimana yang Rasulullah nyatakan dalam hadisnya yang sahih. Nah, untuk itu terhadap 2 nama Allah ini kita tak payah ragu lagi, dalilnya dan hujahnya ada. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna Allaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah, dialah Maha Pemberi rezeki yang mempunyai kekuatan lagi sangat kokoh. Jadi Ar-Razzaq, Maha Pemberi rezeki. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pula dalam hadis sahih riwayat Abu Dawud, innallaha huwal musa'ir al-qabidul basitur raziq. Ustaz ulang sekali lagi, innallaha huwal musa'ir al-qabid al-basit Ar-Raziq. Sesungguhnya Allah, dialah yang Maha menentukan nilai, yang Maha menahan rezeki, yang Maha melapangkan rezeki, yang Maha Pemberi rezeki. Jadi ada 3 nama Allah ini yang ada kaitannya dengan rezeki. Yang pertama, dialah yang menahan rezeki daripada sampai pada kita, itu dipanggil Al-Qabid.
Al-Basit pula yang melapangkan rezeki, dan namanya yang lebih umum Ar-Raziq, iaitu Maha Pemberi rezeki. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah, sekarang kita berpindah kepada makna Ar-Razzaq dan Ar-Raziq. Makna dua nama Allah ini menurut bahasa. Nama Allah Ar-Razzaq, Maha Pemberi rezeki, adalah bentuk yang menunjukkan bersangatan. Rezeki yang dia limpahkan itu bersangat-sangatan banyaknya, yakni mempunyai rezeki yang sangat banyak. Bayangkan sabda Nabi, andai kata Allah Subhanahu wa ta'ala berikan rezeki dari sisinya kepada semua jenis makhluknya, lalu semua jenis makhluknya tertunaikan rezeki yang mereka minta, namun sambungannya, namun sedikit pun rezeki yang ada di sisi Allah tidak berkurang. Beza tak dengan rezeki yang ada pada manusia? Hatta umpamanya 1 juta pun, bila keluar 10 ringgit dah kurang 10 juta. Tapi Allah tidak. Semua hajat makhluknya, manusia ke jin ke, ditunaikan semuanya yang mereka minta dapat. Namun rezeki yang ada di sisi Allah sedikit pun tidak berkurang. Kan itu maknanya luar biasa banyaknya rezeki yang ada di sisi Allah. Dan ar-rizqu iaitu sifat, dikatakan untuk rezeki yang mengalir, yakni berterusan. Ar-rizqul jari, kalau sedekah jariyah, kalau rezeki jari, yaitu mengalir senantiasa. Apakah rezeki duniawi atau rezeki ukhrawi? Rezeki terbagi dua, iaitu rezeki yang zahir bagi tubuh badan seperti bahan makanan pokok, beras, jagung, sagu dan lain-lain, buah-buahan, sayur mayur. Rezeki yang batin untuk hati, iaitu jiwa. Nah, rezeki batin yang paling utama adalah ma'rifatullah. Hadirin dan hadirat, kita belajar Al-Asma'ul Husna. Betul tak ini jalan yang paling tepat untuk mengenal Allah? Yes, ini subjek yang paling penting. Itu sebabnya orang tua-tua kita bila mengajar akidah, tauhid, selalu sebut awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Rupanya mengenal Allah ni termasuk rezeki tak? Rezeki badan ke rezeki jiwa? Rezeki jiwa atau rezeki roh, rezeki hati. Seperti mengenal Allah. Dan yang kedua, al-ilmu, ilmu pengetahuan. Semua itu rezeki batin. Okey. Adapun perbezaan antara dua nama Allah di atas, Ar-Razzaq dan Ar-Raziq. Adapun nama Allah Ar-Raziq, dialah Allah yang telah menentukan kadar rezeki makhluknya dalam bentuk global. Garis besarnya saja, secara umum, sejak azali, sebelum mereka diciptakan. Kita hari ini sedang dapat nikmat atau tidak? Jangan lupa, banyak yang tak perasan. Kita hari ini sedang dapat nikmat atau tidak? Terutama sekali nikmat kesehatan dan masa lapang. Nabi bersabda, tolong ikuti, nikmatani maghbunun katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh. Dua nikmat sungguh banyak manusia terlepas pandang, tidak mensyukurinya, yaitu kesehatan dan masa lapang.
Itu sebabnya dalam pepatah Arab disebut menegur sikap kita yang tak syukur nikmat kesihatan. Tolong ikuti. La ya'lamun nasu lazzatas sihah illa ba'dal marad. Manusia tidak mengetahui betapa lezatnya kesihatan kecuali bila dah sakit. Bila kakinya dah dipotong kerana diabetik, baru ya Allah, kalaulah dulu ada kelas aku datang ke majlis ilmu. Waktu sihat tak datang-datang. Waktu sakit baru menyesal. Manusia biasanya tidak dapat mengetahui betapa lezatnya sehat kecuali bila dia dah sakit. Sebagaimana manusia tidak dapat mengecap nikmatnya masa lapang kecuali bila dia dah sibuk. Itu sebabnya kata Nabi secara khusus, ada dua nikmat sungguh banyak manusia tidak pandai mensyukurinya, iaitu kesihatan dan masa lapang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi sekali lagi Ustaz ulang, Ar-Razik dia adalah rezeki Allah yang telah menentukan rezeki makhluknya dalam bentuk global yang sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz sebelum manusia dicipta lagi. Dan seterusnya merealisasikannya atau menyempurnakannya untuk mereka setelah mereka dicipta. Barangkali para jemaah masih ingat, tapi mungkin lupa, sebab ini ada pada buku 1 akidah. Ini lebih kurang 8 tahun yang lalu. Ada tak istilah kita beriman pada qada dan qadar? Qadar itu apa yang Allah telah tetapkan di dalam Lauh Mahfuz berdasarkan ilmunya yang maha luas. Rezeki kita sama ada yang zahir atau yang batin. Umur kita, sakit kita sudah ditetapkan atau belum oleh Allah dalam Lauh Mahfuz? Itu takdir. Qada pula, apa beza qada? Qada, Allah realisasi apa yang tertera dalam bentuk nyata. Sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz yang kita akan hadir hari ini di sini. Kedatangan kita itu namanya qada. Betul tak? Kedatangan kita realisasi apa yang ada di dalam takdir. Boleh faham? Takdir lain yang sudah macam beginilah, nak buat rumah, bangunan, kita buat plan dulu. Kemudian tukang, kontraktor buat sesuai dengan plan. Itu sebabnya kontraktor mesti pandai baca plan. Baru dia boleh laksanakan apa yang sudah pembuat plan buat, lalu dia buat. Itu qada. Yang tadi itu plan, itu qadar. Boleh faham? Ya. Kita selalu sebut, kita percaya kepada qada dan qadarnya Allah. Jadi yang tertera itu namanya apa tadi? Dalam Lauh Mahfuz yang kita sendiri tak tahu? Takdir. Pelaksanaannya itu qada. Yes. Itu bila nama Allah merujuk kepada Ar-Razik dan seterusnya merealisasikan atau menyempurnakannya untuk mereka setelah mereka diciptakan. Itu qada. Adapun nama Allah yang satu lagi Ar-Razzaq, ini bentuk yang menunjukkan bersangatan bagi perbuatan pemberian rezeki. Jadi memberi rezeki yang bersangat-sangatan banyaknya, jumlah makhluk dia penuhi kehendaknya dari sudut sangat banyaknya itu, maka dia dipanggil Razik atau Razzaq. Razzaq.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau Ustaz buat contohnya, Ar-Razik itu sama dengan At-Tabikh. At-Tabikh dari tabakha, memasak. At-Tabikh orang yang memasak. Kalau orang itu mahir dan pakar dalam memasak, dipanggil Tabbakh. Chef Wan itu Tabbakh. Yang paling popular kan Chef Wan, yang pandai memasak. Itu bukan tabikh. Tabikh ini pemasak, tukang masak biasa. Tapi bila dah bersangat-sangatan pandainya memasak, dia menjadi tabbakh. Tabbakh bilangannya atau timbangannya sama dengan Razzaq. Razzaq. Dia huruf kedua itu ada sabdu. Macam Ustaz semalam ditanya di Batam. Ustaz sempat di Batam semalam. Baru sampai jam 12 malam tadi. Karena ada seminar dakwah di sana. Salah satu yang tanya dalam seminar, Ustaz, sebab mereka terdiri dari 500 para pendakwah yang akan diterjunkan sempena hari ini ke seluruh pelosok. Lalu orang sana minta, Ustaz mungkin ada pengalaman, Ustaz sekian puluh tahun berdakwah, tolong beri pencerahan. Di antara pertanyaannya, Ustaz, apakah kita baca Iyyaka na'budu? Pertanyaan macam itu. Apakah kita perlu wakaf Iyyaka na'budu? Ustaz yang tahu bahasa Arab macam mana bacaannya? Ustaz jawab, tidak ada wakaf antara ka dengan nun itu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka na'budu, ka nasta'in. Terus, jangan berhenti. Cuma yang boleh merosakkan salat kita bila ya itu tidak ada sabdu. Itu boleh rosak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yak maknanya bahasa Arab da'u syamsi, cahaya matahari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada cahaya matahari kami beribadat, dan kepada cahaya matahari kami memohon. Batal salatnya, sebab itu ada unsur syirik. Boleh faham? Lalu kalau yang itu pun pendakwah masih lagi macam mana audiennya, dia tidak ajar. Baiklah, tinggalkan Batam sebentar. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan, nama Allah Ar-Razzaq. Nama ini lebih menyeluruh. Nama yang mana satu? Yang lebih menyeluruh, yang ada sabdu itu Razzaq. Nama ini lebih menyeluruh jika dibandingkan dengan Ar-Raziq. Nama Allah Ar-Razzaq menunjukkan banyaknya rezeki dan banyaknya yang diberi rezeki. Bukan saja dia memiliki rezeki yang banyak, juga penerima rezeki itu sangat banyak. Yang ditolongnya dengan rezeki sangat banyak. Allah, dialah yang berperanan mengagihkan rezeki kepada mereka di dalam takdir secara terperinci. Apakah yang berkaitan dengan umurnya, tahunannya, berapa tahun dia hidup, apa yang terjadi dalam kehidupan sehariannya. Malahan pengkhususan bagi setiap bahagian dari setiap jenis. Kepelbagaian dalam kewujudan yang bersifat zaman atau tempat, semuanya itu sudah ditetapkan oleh Allah. Hadirin dan hadirat, betul tak kita sama-sama makan nasi, tapi kan
kita tidak sama jenis berasnya. Betul tak? Hatta jenis beras tu pun, A1 ke, beras siam ke, Ustaz tahu hanya 2 itu saja. Satu lagi beras campur ke, beras campur ke hancur. Oh, dua-dua ada, okey lah. Sejak azali Allah dah tahu kita akan makan macam mana. Itu maksudnya kepelbagaian. Okey, itu hanya dari sudut bahasa. Hadirin dan hadirat, berikut ini menurut syarak. Memahami sesuatu istilah dalam Islam antara syarak dengan bahasa sangat berkait rapat. Ustaz buat contoh. Tak ada air hari ini. Kita tengok juga tadi, biasanya baru teringat. Lain kali letakkan sajalah. Ustaz kalau lupa, itu rezeki. Okey. Contoh, as-sawmu lughatan imsak. Puasa menurut bahasa menahan, imsak. Puasa menurut syarak menahan dari segala yang membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari beserta niat. Itu definisi. Definisi ini menurut syarak. Menurut bahasa apa tadi? Menahan. Dan apa yang patut ditahan? Hanya sekedar makan dan minum ke? Tak. Nabi bersabda, tolong ikuti, laisa siyamu minal akli wa syurbi wa innama siyamu minal lagwi war rafathi. Bukan yang dikatakan puasa setakat menahan makan dan minum, tapi puasa yang sebenar-benarnya juga mesti menahan daripada kata-kata yang sia-sia dan kata-kata lucah. Maknanya segala ucapan kita, pergerakan kita dalam puasa, perlu tak kita pastikan ia menghala ke arah keredaan Allah? Yes. Maksudnya mata mesti ditahan dari melihat yang haram, lidah mesti ditahan dari mengumpat memfitnah orang, telinga, kaki mesti ditahan dari pergi ke tempat maksiat. Semua mesti ditahan. Ada tak kaitannya puasa menurut bahasa dengan puasa menurut agama? Ada tak? Ada. Nah sekarang setelah kita tahu menurut bahasa Ar-Razik dan Ar-Razak demikian, nah sekarang menurut syarak. Menurut syarak maknanya menurut agama. Nama Allah Ar-Razak, Ar-Razak, War-Razik adalah maha pemberi rezeki untuk seluruh makhluknya. Dia menjamin rezeki untuk seluruh alam. Dia bertindak sebagai pelaksana pemberi rezeki kepada setiap jiwa pada setiap waktu dan ketika. Rezekinya dan rahmatnya menyeluruh untuk semua makhluknya. Rezekinya tidak hanya khas untuk mukminin, tetapi juga untuk kafirin. Jangan kata rezeki Allah hanya untuk beriman. Tidak. Juga Allah bagi untuk orang-orang kafir. Tidak hanya untuk golongan yang dekat dengannya, tetapi juga untuk golongan yang memusuhinya. Umat yang paling memusuhi Allah, boleh tak kalau kita sebut secara umum adalah Yahudi? Betul tak? Mana ada umat yang mengatakan innallaha faqirun wa nahnu aghnia. Allah itu fakir, kamilah yang kaya raya. Oh, sampai buat statement macam itu. Mereka buat statement itu hanya disebabkan turunnya ayat, barang siapa yang meminjamkan kepada Allah, niscaya Allah akan ganti dengan syurga. Kata-kata meminjam itu mereka tafsirkan
memerlukan, maknanya Allah memerlukan sesuatu, dan memerlukan itu adalah fakir. Boleh faham? Sedangkan kita pula, Inna Allaha ghaniyun wa nahnu fuqara. Betul tak? Makna ghani tidak memerlukan. Tapi Yahudi cakap macam itu. Ternyata Yahudi diberita oleh Allah rezeki, otaknya yang brilian, pandai dalam banyak hal. Ustaz difahamkan oleh salah seorang profesor di Timur Tengah. Orang Yahudi itu kerajinan mereka membaca. Rata-rata setiap 1 minggu 1 buku. Itu sebabnya otak mereka bergeliga, kata orang Melayu. Kita pula 1 buku 1 tahun pun tak habis. Maknanya untuk mendapat sesuatu rezeki daripada Allah di dunia ini ada kaitan tak dengan usaha? Yes. Usaha kuat, dia akan dapat rezeki banyak. Kalau Ustaz tidak salah, kalau 10 yang disenaraikan paling kaya di Malaysia, betul tak? 8 pertama itu semua non-Muslim. Usaha secara halal ke, cara haram kan, itu rezeki juga namanya. Itu maksudnya. Rezeki Allah tidak khas untuk mukminin tapi juga kafirin, bukan khas untuk wali-wali Allah, orang yang hampir dengan Allah, tapi juga orang-orang yang memusuhinya. Dia juga menganugerahkan rezeki kepada golongan yang lemah, yang tidak mampu berusaha, sebagaimana dia menganugerahkan kepada golongan yang kuat dan giat berusaha. Jangan dikira yang tidak berusaha itu tidak dapat rezeki. Cuma istilah orang kita, Ustaz kira semua kita tahu, ulat dalam batu pun Allah beri rezeki. Betul tak? Sampai ke situ maksudnya. Allah Subhanahu wa ta'ala dah janji setiap makhluk yang dia cipta, dia akan beri mereka rezeki untuk survival hidupnya di atas muka bumi. Itu sebabnya salahnya pandangan orang-orang Arab jahiliyah yang banyak bunuh anak mereka karena bimbang apa? Miskin. Ayat 153 Al-An'am. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu karena bimbang miskin. Sesungguhnya kamilah yang menjamin rezeki untuk kamu, wahai parent, dan rezeki anak-anak kamu. Bila ada jaminan dari Allah, maknanya tak usah bimbang punya anak, takut kebuluran, tak timbul. Ada tak jaminan dari Allah dari ayat itu bahawa dia akan memberi rezeki bukan saja pada mak bapa, tapi juga pada, kan namanya rezeki anak itu. Okey. Nah, ayat yang menyebut tentang perkara ini, tolong ikuti. Wa ma nabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kullu fi kitabim mubin.
Dan tidak ada suatu binatang melata pun di muka bumi, melainkan Allah lah yang memberi rezekinya. Dan Dia mengetahui tempat berdiam binatang itu dan tempat penyimpanannya. Semuanya tertulis dalam kitab yang nyata, Lauh Mahfuz. Oh, di sini disebut berkali-kali tentang binatang melata. Termasuk tak manusia? Termasuk tak manusia? Masuk. Dalam ilmu mantiq, dalam bahasa Arab, manusia dipanggil, tolong ikuti, hayawanun natiq, binatang yang pandai bercakap. Literalnya begitu. Al-insan, hayawan, hewan, binatang, natiq, yang boleh bercakap. Itu sebabnya di sini pengajaran ayat yang dimaksudkan binatang melata di sini ialah segenap makhluk Allah yang bernyawa, termasuk manusia. Menurut sebahagian ahli tafsir, yang dimaksudkan tempat berdiam di sini ialah dunia, dan tempat penyimpanan adalah akhirat. Ada pula yang menurut ulama tafsir lain, maksud tempat berdiam mereka Allah tahu, iaitu di tulang sulbi, dan tempat penyimpanan iaitu di dalam rahim. Rahim itu ibu, sulbi itu bapa. Mani yang terpancar itu adalah bersumber dari sulbi lelaki, lalu masuk ke dalam rahim ibu bercampur. Betul tak di situ baru muncul janin? Yes. Jadi Allah tahu semuanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, itu dari sudut bahasa, itu dari sudut makna, bahasa dan syarak. Nah, sekarang kita hendak bercakap pula tentang kehebatan nama Allah Ar-Razik dan Ar-Razzaq. Di antara kehebatan nama Allah Ar-Razzaq dan Ar-Razik ialah, pertama, rezeki Allah bersifat umum di langit dan di bumi, iaitu rezeki badan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, surat Al-Ankabut ayat 60, tolong ikuti. Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Dan berapa banyak binatang yang dapat membawa atau mengurus rezekinya sendiri. Allah lah yang memberi rezeki kepadanya dan kepadamu, dan Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Berapa banyak manusia yang tidak dapat mengurus rezekinya sendiri, tapi Allah lah yang memberi rezeki. Betul tak, baby yang baru lahir bukan dia yang mengurus rezekinya sendiri. Mak bapaknya yang menyalurkan, memberi dia susu, memberi makanan. Namun demikian, ibu bapa pemberi rezeki hakiki atau sekedar penyalur? Pemberi rezeki adalah Allah. Betul tak? Itu maksudnya. Maksudnya makhluk tidak akan mampu mengumpul rezeki, tidak akan mampu mencarinya, menyimpan untuk hari esoknya. Tapi Allahu yarzuquha, Allah lah yang memberi rezeki kepadanya, yakni Dialah yang menyediakan rezeki untuknya walaupun dia lemah, dan mempermudah baginya rezeki. Dia menjamin rezeki untuk makhluknya, Dia menjamin rezeki untuk makhluknya demi kemaslahatannya. Bapak-bapak dan ibu-ibu akan nampak dengan begitu jelas, kalaulah hari ini di Arab Saudi puasa,
akan nampak sangat jelas menjelang maghrib. Betul tak? Kita yang pergi umrah, yang berada di sekitarnya, ditarik-tarik. Betul tak? Mereka cuba tidak memberi kita berbuka puasa. Betul tak? Itu juga adalah rezeki. Nampak kita? Tak perlu kita beli apa-apa, datang saja. Masya Allah. Semua kita tahu macam mana berbuka di sana. Allahu Akbar. Hatta binatang sekecil-kecilnya di perut bumi, serangga berterbangan di udara, dan ikan di lautan, semuanya mendapat rezeki dari siapa? Dari Allah. Yang kedua, kehebatan nama Allah Ar-Razzaq atau Ar-Razik. Dialah Allah yang menganugerahkan rezeki khas untuk orang-orang yang hampir dengannya. Rezeki yang sangat berguna, berterus-terusan di dunia dan di akhirat. Inilah rezeki yang ditunjuki oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inilah rezeki yang ditunjuki atau yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, tolong ikuti, rizqul qulub, rizqul abdan. Rizqul qulub iaitu rezeki hati. Rezeki hati ini termasuk ilmu pengetahuan yang berguna dan keimanan yang sahih lagi murni. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Nabi berpesan jangan lupa habis subuh mohon dengan permohonan ini. Tolong ikuti. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami memohon kepadamu ilmu yang berguna, ilman nafi'a, rezeki yang baik-baik, rizqan tayyiba, wa amalan mutaqabbala, dan amal-amal kami yang engkau terima. Amalan-amalan yang kita buat ini lalu Allah terima, termasuk rezeki tak? Rezeki. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, yaqulun nasu mali mali mali. Manusia banyak yang berkata itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Sebenarnya harta mereka 3 sahaja. Sebenarnya harta mereka berapa? 3 sahaja. Apa yang mereka makan? Rezeki mereka. Apa yang mereka pakai? Lusuh. Ingat tak yang ketiga? Ustaz dah tolong 2 dah. Yang ketiga, apa yang kamu sedekahkan? Memang nampaknya umpamanya ialah berbalik kepada flyer 300 untuk 1 square feet yang kita tidak bangun di sana. Nampaknya kita keluarkan 300. Kalau Allah terima, betul tak berganda-ganda nanti kita layak terima di akhirat? Betul tak? Berterus-terusan pula itu sebelum kiamat, andai kata kita dah ada dalam kubur. Manusia senantiasa berkata itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Padahal harta mereka 3 saja. Apa yang mereka makan habis, apa yang mereka pakai lusuh, dan apa yang mereka sedekahkan. Rupanya sedekah ini apabila diberi dengan niat yang ikhlas, termasuk harta kita tak? Cuma tak nampak di sini, tapi di sana. Di sini dah nampak dah. Itu sebabnya selalu pepatah Melayu, sedekah membawa berkah. Sedekah membawa berkah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tolong ulang sekali lagi, rizqul qulub, iaitu pengetahuan yang berguna, keimanan yang sahih lagi murni. Yang kedua, rizqul abdan, iaitu rezeki badan. Nah, rezeki badan ini jangan sembarang makan. Betul tak yang datang dari Nabi, yang awak makan dan minum itu hendaklah pastikan ia halal? Betul tak? Bukan hanya sekedar hendak menyehatkan badan saja. Kita perlu pastikan yang kita makan, yang kita pakai, yang kita minum adalah halal. Sebab bimbang, coba tengok apa kata Nabi. Kullu lahmin
nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama di sana nanti. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menyuruh mewajibkan mencari rezeki, Nabi tidak gunakan carilah rezeki. Tolong ikuti hadis sahih. Talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari yang halal adalah wajib ke atas setiap umat Islam. Betul tak? Di dalam hadis itu tidak ada kata rezeki, disebutnya sifatnya saja. Tidak memiliki rumah, tidak memberi kereta, tidak memiliki makan, minum, semua memang perlu rezeki, tapi tidak disebut oleh Allah rezeki, langsung disebut sifatnya, yaitu yang halal. Bukan talabur rezeki faridatun ala kulli muslim, mencari rezeki wajib ke atas orang Islam. Bukan talabur rezeki, tapi talabul halali, mencari yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Rizqul abdan, rezeki badan, iaitu rezeki yang halal, dan rezeki jenis ini sangat berguna menolong manusia untuk mentaati Allah dan memperbaiki agamanya. Jika seseorang berdoa memohon rezeki dari Tuhannya, hendaklah dia menghadirkan di dalam hatinya dua jenis rezeki di atas. Dua rezeki di atas itu apa tadi? Rizqul qulub, satu lagi rizqul abdan. Bila mohon pada Allah rezeki, mesti dalam ingatan kita dua-dua rezeki itu. Oleh itu, maksud, tolong ikuti, Allahumma rzuqni, ya Allah berilah aku rezeki yang dapat memperbaiki hatiku, berupa ilmu yang berguna, hidayah, ma'rifah, keimanan yang menyeluruh bagi setiap amalan saleh, juga rezeki yang dapat memperbaiki tubuh badanku berupa rezeki yang halal, tanpa kesulitan mendapatnya dan tanpa halangan untuk memperolehinya. Mengalah hadirin dan hadirat, bila kita compare antara dua rezeki tersebut, rezeki hati dengan rezeki badan, mana yang lebih utama? Istilah itu boleh juga dengan menggunakan istilah rezeki hati sama dengan rezeki batin. Sama lagi dengan satu lagi, rezeki agama. Rezeki hati, rezeki batin, rezeki agama. Sama tak? Tolong ulang, rezeki hati sama dengan rezeki batin, sama dengan rezeki agama. Rezeki badan sama juga dengan rezeki zahir, sama juga dengan rezeki dunia. Rezeki badan sama dengan rezeki zahir, sama juga rezeki dunia. Di antara dua jenis rezeki itu, mana yang lebih utama? Rezeki hati, rezeki agama, rezeki batin. Di antara keutamaannya, coba dengar hadis Nabi. Allah Subhanahu wa taala beri rezeki badan, rezeki dunia kepada orang yang dia sukai dan kepada orang yang dia benci. Tadi kita dah sebut, untuk mendapat rezeki dunia yang penting apa? Usaha. Dia kafir ke dia Muslim? Usaha. Selanjutnya kata Nabi, adapun rezeki hati, rezeki agama, rezeki batin, Allah tidak bagi kecuali kepada orang-orang yang Allah suka sahaja. Hadirin dan hadirat, menghadirkan diri dalam majlis ilmu seperti ini termasuk rezeki apa? Rezeki hati, rezeki agama.
salat, berpuasa, sahur, tarawih, witir, tadarus, semua itu rezeki apa? Hati, rezeki agama. Tapi jangan pula nanti malam kalau ada yang tak mau tarawih, macam mana Ustaz saya tidak tarawih? Allah tidak berkehendak saya tarawih. Tak boleh. Hatta rezeki agama pun seperti hidayah termasuk rezeki agama tak? Perlu usaha tak? Ini kebetulan kita baru membaca ayat Al-Ankabut ayat 69, ayat terakhir itu tolong jadikan pedoman dalam mencari hidayah. Tolong ikuti. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, niscaya kami akan beri hidayah dia kepada jalan kami itu. Kesungguhan mesti. Sama ada untuk mencapai kejayaan dunia atau kejayaan akhirat. Usaha mesti. Kesempurnaan rezeki semakin nyata dan terserlah di akhirat nanti. Mereka akan mendapat rezeki yang berkekalan tanpa batasan. Ini sebagaimana dinyatakan sendiri oleh Allah. Tolong ikuti. Faulaika yadkhulunal jannah. Faulaika yadkhulunal jannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Maka mereka akan masuk syurga, mereka diberi rezeki di dalamnya tanpa hisab. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Nah, setelah kita sebut kehebatan Ar-Razzaq dan Ar-Raziq, kita berpindah pula bila nama Allah Ar-Razzaq atau Ar-Raziq digandingkan dengan nama Allah yang lain, dia memberi makna yang lebih sempurna. Jika nama atau sifat Maha Pemberi Rezeki digandingkan dengan namanya yang lain, maka ia mengandungi makna yang lebih mendalam. Contohnya, pertama, jika bergandingan dengan Khabirun Basir, Maha mengetahui lagi Maha melihat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walau basatallahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha' innahu bi'ibadihi khabirum basir. Dan jikalau Allah melapangkan rezeki kepada hamba-hambanya, tentulah mereka akan melampaui batas di muka bumi. Nah, apa maknanya Ustaz? Bila Allah lapangkan rezeki seseorang, boleh mengakibatkan orang itu akan membuat atau melampaui batas di atas muka bumi. Tetapi Allah menurunkan apa yang dikehendakinya dengan ukuran. Sesungguhnya Dia Maha mengetahui keadaan hamba-hambanya, lagi Maha melihat. Surah Asy-Syura ayat 27. Nah, apa dia? Hadirin dan hadirat, pemahaman terhadap ayat ini sangat mustahak.
sehingga kita tidak akan berburuk sangka walaupun usaha sudah begitu kuat tapi bisnes merudum juga, walaupun telah jaga bermacam-macam kemungkinan-kemungkinan tetapi ternyata tidak untung juga. Ayat ini bagus untuk direnung. Coba dengar penjelasan ayat. Jika Allah menganugerahkan rezeki melebihi daripada apa yang mereka perlukan, maka itu dapat mendorong mereka berbuat zalim, permusuhan dan melampaui batas. Umpamanya makin kaya, makin banyak terfikir tidak buat maksiat. Yang tak minum arak jadi minum arak, yang tidak berjudi jadi taruhan judinya bertambah, yang tak ada untuk memuaskan nafsu seks pasang wanita-wanita simpanan karena duit lebih. Jika Allah menganugerahkan rezeki melebihi dari apa yang mereka perlukan, maka itu dapat mendorong mereka berbuat zalim, permusuhan dan melampaui batas. Tetapi Allah menurunkan apa yang dikehendakinya dengan kadar dan ukuran tertentu yang dapat memperbaiki keadaan mereka. Dia lebih mengetahui keadaan hamba-hambanya. Mana yang patut diberi rezeki sedikit, mana yang patut diberi rezeki yang banyak, Allah lebih tahu. Selanjutnya, Allah menyebut rahasia atau hikmah mengapa sebahagian manusia dia sempitkan rezekinya dan sebahagian yang lain dilapangkannya. Dia maha mengetahui keadaan mereka dan dia melihat bagaimana mereka mengurus rezekinya. Dan atas dasar itulah mengapa ayat di atas diakhiri dengan khabirun, maha mengetahui, basirun, maha melihat. Nama Allah Al-Khabir memberi isyarat dia maha mengetahui apa yang tersirat dalam batin. Tentang rencana, cadangan-cadangan yang tak elok, Allah tahu. Itu khabir. Sedangkan basir pula, yaitu Allah maha melihat apa yang zahir dan nyata. Lengkap ayat Quran. Betul tak? Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa ta'ala tegur manusia yang tidak suka menghayati isi kandungan Al-Quran, yaitu ayat 24 surat Muhammad. Terima kasih Afifi. Ustaz tanya dalam satu majlis, Masya Allah, beliau banyak hafal ayat-ayat berapa. Ayat berapa tu Fi? Oh, langsung surat Muhammad Ustaz ayat 24. Tolong ikuti. Afala yatadabbarun al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Mengapa mereka tidak merenung dan menghayati kandungan Al-Quran? Atau sebenarnya hati-hati mereka sudah terkunci mati? Maknanya, yang tidak suka ambil dan tidak suka merenung rahasia-rahasia ayat Quran, boleh tak dikatakan sebagai orang yang telah terkunci mati hatinya? Itu petunjuk ayat. Surat Muhammad ayat berapa tadi? 24. Tolong ulang sekali lagi, ayat ini sangat mustahak, khasnya bagi kita yang gemar belajar tafsir Quran. Sangat bagus. Maknanya bila kita suka dengan tafsir Quran, boleh tak secara tersirat atau mafhum hati kita dibuka oleh Allah? Yes. Afala yatadabbarun al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Apakah mereka tidak mengambil iktibar dan merenung isi kandungan Quran, atau sebenarnya hati mereka yang sudah terkunci mati? Okey, yang kedua,
bila gandengan Ar-Razzaq atau Ar-Razik itu dengan Zul Quwwatil Matin, yang artinya yang memiliki kekuatan dan sangat kokoh. Tolong ikuti Az-Zariyat 57, 58. Ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwar Razzaq Zul Quwwatil Matin. Aku tidak menghendaki rezeki sedikit pun dari mereka. Siapa aku di sini? Allah. Aku, kata Allah, tidak menghendaki rezeki sedikit pun dari mereka, dan aku tidak menghendaki supaya mereka memberiku makan. Sesungguhnya Allah lah Maha pemberi rezeki yang mempunyai kekuatan lagi sangat kokoh. Coba tengok pengajaran ayat. Pengajaran ayat, perkataan Ar-Razzaq, Maha pemberi rezeki. Perkataan Ar-Razzaq, Maha pemberi rezeki, memberi isyarat bahawa dia tidak berhajat kepada rezeki. Dia yang memberi, dia tidak berhajat kepada rezeki. Itu sebabnya dalam pepatah Arab disebut, tolong ikuti, faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tidak memiliki apa-apa, dia tidak boleh memberi. Ini yang Ustaz sebutkan semalam di hadapan 500 pendakwa. Macam mana nak memberi kepahaman kepada audiens bila awak tak faham? Nak macam mana nak memberi ilmu akidah, fiqh, akhlak bila awak sendiri tidak berakhlak, tidak punya akidah yang murni? Dia rezeki bukan rezeki harta sahaja. Ilmu rezeki tak? Boleh tak andai kata kita menyampaikan pada audiens kita tidak berdasarkan ilmu, ada tak kemungkinan kita sesat dan kita menyesatkan orang lain? Jadi, kalau Allah kata, aku tidak perlu kamu beri rezeki, aku yang memberi rezeki. Betul tak? Pada sisi Allah ada segala-galanya. Dia tak perlu rezeki. Itu yang patah orang Arab, faqidu syai' la yu'ti. Macam mana ibu bapa, ayahlah umpamanya, melarang anaknya merokok, tapi dia merokok di depan anak-anak, siang puasa lagi. Allahu Akbar. Macam mana nak ajar anak puasa? Faqidu syai' la yu'ti. Perkataan Ar-Razik, perkataan Ar-Razzaq, Maha pemberi rezeki, memberi isyarat bahawa dia tidak berhajat kepada rezeki. Sedangkan perkataan Zul Quwwah, yang Maha memiliki kekuatan pula, memberi isyarat bahawa dia tidak perlu bekerja. Dia tidak perlu bekerja, sebab sesiapa yang mencari rezeki bermakna dia berhajat kepadanya, dan sesiapa yang mengharap amalan daripada selain dirinya bermakna dia lemah dan tidak ada kekuatan. Hadirin dan hadirat, kita taat pada Allah, buat suruhannya, jauhi larangannya, Allah subhanahu wa ta'ala sebenarnya berhajat pada kita atau tidak? Berhajat atau tidak? Kalau berhajat maknanya Allah fakir. Lawan fakir apa? Ghani, maha kaya. Maha kaya maknanya tidak berhajat. Nah, kalau begitu Ustaz, macam mana hendak jawab? Bukankah Allah yang suruh kita taat kepadanya, buat suruhan, jauhi larangannya? Kalau tidak untuk dia, memanglah kita buat itu kan lillah, untuk Allah. Tetapi ganjaran kita buat suruhan Allah, ganjaran meninggalkan apa yang larangan Allah, dia kembali kepada Allah atau kepada diri sendiri? Nah, itu dia. Sampai-sampai Ustaz pernah sebut, kalau tak salah 2 bulan yang lalu,
ketika membahas nama Allah Al-Hamid, ada tak kata-kata Al-Hamid dalam perkataan Alhamdulillah? Segala puji milik Allah. Jangan kita lihat hanya Allah minta dirinya dipuji. Bukan. Jangan lihat dari sudut itu. Kegunaan kita mengucap Alhamdulillah, pulangannya untuk Allah atau untuk kita? Tolong ikuti. Alhamdulillahi tamla'ul mizan. Sekali awak ucap Alhamdulillah, dia memenuhi timbangan amal baik bagimu di akhirat nanti. Betul tak? Nampaknya kita ucap memuji Allah, tapi pulangannya itu untuk siapa? Bukan untuk meninggikan derajat Allah. Sebab Allah, setuju tak kalau Ustaz katakan sedia maha tinggi? Begitu juga apabila kita caci dia, sedikit pun tidak mengurangi kedudukannya yang maha tinggi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Jadi seolah-olah ayat di atas mengandungi makna aku tidak memerlukan rezeki, malahan akulah maha pemberi rezeki, dan aku juga tidak perlu beramal sebab aku maha kuat. Gandengan dua nama Allah ini menggambarkan betapa sempurna kekayaan Allah Azza wa Jalla dan betapa sempurna kekuatan dan kekuasaannya, dan betapa suci dan bersih Allah daripada segala sifat kekurangan dan kecacatan. Okey. Nah, sekarang tidak kurang pentingnya setelah kita sebut dalil, makna menurut bahasa, makna menurut syarak, selanjutnya kehebatan Ar-Razzaq, kemudian apa kegunaan bila nama Allah itu berganding dengan nama-nama yang lain. Tidak kurang pentingnya yaitu kesan beriman kepada nama tersebut pada diri kita. Ini dia kesan beriman kepadanya, yaitu kepada dua nama Allah. Apa tadi? Ar-Razzaq dan Ar-Raziq. Jika umat manusia benar-benar memahami makna di dalam nama-nama Allah ini, maka akan terserlah sikap positif daripada dirinya. Antaranya, dia tidak pernah takut akan kesempitan hidup. Dia tidak akan pernah bimbang akan mati kebuluran, kesempitan hidup, dan tidak pula bimbang ketiadaan orang yang akan menolongnya. Hadirin dan hadirat, rezeki dari Allah, betul tak kadang-kadang bukanlah langsung direct kepada kita. Allah gerakkan hati seseorang, bantu si fulan, bantu si fulan, yang menggerakkan hati A, B, C sehingga menolong kita yang susah. Kerja siapa? Itu maknanya pemberi rezeki tanpa kita sadari. Dia tidak pernah takut akan kesempitan hidup. Dia tidak pula bimbang ketiadaan orang yang akan menolongnya. Rezeki akan datang kepadanya bukan perkara yang mustahil. Apakah hari ini atau esok? Yang mustahak, salurkan rezeki yang kita miliki kepada pihak yang memerlukannya. Niscaya pasti Allah akan menggantinya untuk kita. Nah, ini rupanya ada kaitannya juga. Untuk mengundang rezeki, kita, istilah orang kita, kena pancing. Bukan memancing. Budaya Melayu, bila dah 5 tahun, 7 tahun, 8 tahun tak dapat anak, katanya kan dipancing, ambil anak angkat. Istilahkan macam itu. Kita pancing maksudnya, seberapa ada rezeki yang Allah bagi, kita coba bermurah hati pada orang lain walau sedikit. Lalu Allah akan bantu kita. Itu maksudnya. Ustaz ulang, yang mustahak, salurkan rezeki yang kita miliki kepada pihak yang memerlukan. Niscaya pasti Allah akan menggantinya untuk kita. Coba dengar apa kata Allah. As-Saba ayat 39. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ
khairur raziqin. Dan barang apa saja yang kamu nafkahkan, maka Allah akan menggantinya, dan dialah pemberi rezeki yang sebaik-baiknya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, setiap menjelang matahari muncul terbit, setiap matahari sebelum muncul pagi, malaikat di langit berdoa pada Allah. Allahumma ja'al, tolong ikuti, munfiqan khalafa, sambungannya Ustaz lupa dalam bahasa Arabnya, tetapi terjemahannya Ustaz terjemahkan saja. Ya Allah, ij'al munfiqan khalafa, ya Allah berilah orang yang menafkahkan hartanya gantian. Dan yang kedua, waj'al bakhilan talafa, dan bagilah, jadikanlah orang yang bakhil talafa, kemusnahan dalam hartanya. Oh, talafa, hancur. Hadis ini juga memperkuat tak? Berapa banyak kita bagi, sedikit Allah akan ganti. Allahumma ja'al munfiqan khalafa, ya Allah gantikanlah untuk orang yang infak hartanya khalafa, yaitu ganti. Khalafa maknanya ganti. Itu sebabnya apa makna khalifah? Apa makna khalifah? Pengganti Rasul, kan begitu. Itu sebabnya kita khalifah Allah di atas muka bumi, sebagai pengganti Allah untuk memakmurkan bumi. Khalafa maknanya pengganti. Okey, kita teruskan. Adapun yang kedua, dia akan berusaha. Maknanya kesan beriman kepada nama Allah Ar-Razik dan Ar-Razak. Dia akan jadi insan yang kuat berusaha. Dia akan berusaha melalui sebab-sebab yang boleh mendatangkan rezeki yang halal. Dan sebab yang paling utama untuk tujuan itu ialah takwa dan tawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sudah menjadi sunnatullah hukum sebab musabab. Hukum apa? Cause and effect. Sebab akibat. Sebab minum air hilang dahaga, sebab makan datang kenyang, sebab telan obat cepat sembuh, sebab attend kelas ilmu bertambah. Ada kaitan tak pertambahan ilmu dengan attend kelas? Itu maknanya hukum apa tadi? Sebab musabab. Nah, barangkali jemaah masih ingat atau dah lupa, sebab yang dibolehkan Islam dua sahaja. Pertama sebab tabi'i, yang kedua sebab syar'i. Sebab tabi'i iaitu sebab yang dapat difikirkan oleh akal, hubung kait antara sebab dengan musabab. Umpamanya minum dengan hilangnya dahaga, ada kaitan tak antara minum dengan hilangnya dahaga? Ada kaitan tak dengan makan sesuatu dengan datangnya kenyang? Itu namanya sebab apa? Tabi'i, iaitu alami. Yang ini senang kita fikirkan. Sebab syar'i iaitu sebab yang disebut oleh Allah atau Rasul dalam Quran dan hadis Nabi, yang juga boleh menjadi sebab murah rezeki,
Itu sebabnya dalam buku, salah satu buku Ustaz ada sebut 8 sebab seseorang itu murah rezeki. Cuma Ustaz tidak bahas dari sudut sebab tabi'i. Ustaz tidak pakar dalam hal itu. Tapi Ustaz boleh sebut apa ayat Quran dan hadis Nabi sebut membolehkan seseorang itu murah rezeki. Pertama sekali takwa. Yang kedua tawakal. Ini ayatnya. Ini ayat ini cukup popular. Ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Barang siapa bertakwa pada Allah, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar, solution, way out, dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangkanya. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkannya keperluannya. Di sini Allah sebut sebab untuk mencari rezeki atau murah rezeki ada berapa dalam ayat ini? 2, yaitu takwa dan tawakal. Nah, tolong klasifikasi, tolong kategori tawakal dan takwa ini termasuk ke dalam sebab tabi'i atau syar'i? Tabi'i atau syar'i? Sebab dia tertera dalam Al-Quranul Karim. Apa hubungannya antara takwa, tawakal dengan murah rezeki? Itu urusan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, "Lau annakum tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqut tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana." Jika kamu bertawakal, berserah diri kepada Allah dengan tawakal yang sebenarnya, niscaya Allah akan melimpahkan rezeki kepada kamu sebagaimana dia memberi rezeki kepada burung yang keluar paginya dari sarangnya dalam keadaan perutnya yang kosong, lalu kembali pada petangnya dalam keadaan perutnya yang penuh. Hadis riwayat Tirmizi, dan hadis ini dinilai sahih. Kalau Ustaz boleh sebutkan contoh, dia adalah sebab syar'i dan tabi'i sekali gabung untuk murah rezeki. Tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man sarrahu ayyutala fi umrihi aw yusa'alahu fi rizqihi falyasil rahimah. Barang siapa yang ingin agar umurnya dipanjangkan Allah dan rezekinya dimurahkan oleh Allah, hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Nah, yang Ustaz ingin tanya, boleh tak silaturahim penyebab panjang umur dan murah rezeki? Dalam kategori sebab tabi'i atau syar'i? Syar'i karena ia tertera dalam hadis. Boleh tak tabi'i juga? Saling kunjung mengunjung kan boleh murah rezeki. Ustaz buat contoh. Ustaz datang kepada salah seorang jemaah. Pak Aziz, Ustaz sebenarnya memerlukan atau ada orang yang minta Ustaz tolong carikan siapa ya yang boleh supply keropok lekor. Nah, nih, jangan sampai kelaparan, sebut keropok lekor. Tiba-tiba Pak Aziz kata, Ustaz, saya ada kenalan yang punya kilang itu. Ada tak kaitannya bersilaturahim itu juga, betul tak? Maknanya hubungan baik kita dengan orang
relationship kita itu baik dengan orang, murah saja rezeki. Itu termasuk tabi'i atau syar'i? Yang itu tabi'i, yang kita boleh fikirkan. Apa yang tertera dalam hadis tadi itu syar'i. Jadi di dua-dua ada di situ. Silaturahim luar biasa. Okey. Bahagian yang terakhir, beberapa doa yang bagus untuk kita selalu baca. Ini yang Ustaz baca tadi di dalam yang Ustaz anjurkan, yang Nabi anjurkan doa kita habis salat subuh. Tolong ikuti. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku memohon kepadamu ilmu yang berguna dan rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Hadis riwayat Ibnu Majah dinilai sebagai hadis sahih. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman tanfa'uni bih. Ya Allah, berikanlah kepadaku manfaat pada segala ilmu yang telah Engkau ajarkan padaku. Dan ajarkanlah aku apa sahaja yang boleh mendatangkan manfaat bagi diriku. Dan berikanlah kepadaku rezeki berupa ilmu pengetahuan yang mendatangkan manfaat bagi diriku. Salah silah ada hadis sahih nomor sekian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan pada sesi yang pertama. Kita sambung insya-Allah pada sesi yang kedua. Nah Ustaz.